Helo, a fi di Ela, a dwi'n 9 oed. Felly heddiw rydw i am wneud 9 bisged pytsi. Rydyn ni angen 150 gram o flawd, 100 gram o menyn a 50 gram o siwgr. A dyma ni, 9 bisged pytsi a blush wedi orffen. Rydw i am gyfrannu 9 pit 8 oed. Helo, fi di Lili a rydw i'n 7 oed a rydw i am dweud 7 idiom a wedyn 7 siocled. Ei ben yn ei blwydd. Ei wynt yn ei ddwrn. Tiongorau glas. Yay. Di bobl bwch. Bwrw hen ragedd a ffyn. Yay. Llond bol. Yay. Gwenya glust I glust. Yay. Rydw I am rhoi 7 pint I plant mewn angen. 8 oed.